moncong mampu strike back to the town. You can like kulihat yang kau sembunyikan, pura-pura diam dengan sedikit gerak perlahan. Jadi move on with the groove. Everybody yo, move on with the groove. Percuma saja diam berdiri, nanti sampai rumah malah pengen denger lagi. Lagi ya terus saja. Jika begini jadi ngetusias senja. Jikalau kau nanti lebih tinggi dari raja, nikmati hidup dengan belangkon di kepala. Memang tak lebih hebat dari pengawan solo. Apalagi jika kau dengar alunan gesang. Tapi please dong ayang dengar jangan parno. Lebih baik kita semua ikut berbeda.